Vanglian Pa Pasian, Heavenly Father cia vantunga amah si thei lo Pa le tuni-a na pianna pate i pahtawina in ah, dena naupangte, Sunday school naupangte nong sim Lai Siangtho ken kong sim dia, no nong zui diu tawm mahmah ei. Sam nambat 103, tang 10 le tang 3na. Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah zahtakte hehpih hi. Pa in tate a hehpih mah bangin Topa in amah zahtak tate hehpih hi. Pasian a kammal hong kikhawm mi khempeuh thupha hong hisak ta hen aw. Tuni ei le maw, lungdam hang ei. Halleluiah. Tuni-in nuam ei maw, bangbang ahi zong letsong kipiakna khawng vantung gam etsakna bangin ah, tunung in ah padalte nute ni mai dong pia in ah, galkapte innkuan sung bel mi bat lohna a kilamdan diakna thunan hi guai. Halleluiah. Tua man tuni in ah mailam bang pawlpi mite, amau innkuan pawlpi mite letsong a khai zo semsem ni Topa in thupha tawh phungvuh ciat ta hen. I nuntaknate sungah Topa Pasian in ah pate thupisak, pate pen America gamah i theihsa mah bang nute ni na kibawl masa in ah, smart dot numeino khat in, tua pana pate ni zong a thupitna Washington huam Spokane khua tua bang na bawl in, pate, nute ni a thupit mah bangah pate ni hong phawk zalin mangngilh dektakin a hun lapa phawk ahi ve. Tua ciangin ah 1910 pana kibawl America gam le leitung gam 80 valin ong engin, a hiang Europe gam in pen August kha zang, Taiwan in August kha zang, Australia in September kha zang, a tuamtekin hi in, tua leitung i khangkhawm a pate ni a thupisakte mah in ah, Nebuchadnezzar hun lai in ah, Medo Persia hun lai in ah pate ni nute ni a thupitna na kibawl khin a, leitung khang hong kilem tohtoh a hong paipai tak ciangin ah, pasa thupisakna, nu thupisakna, pate thupisakna cih tuni in ah America gam a mi mah bangin ah smart dot in ah 1910 in ah Spokane khua Washington huam sungah a damawlna tuni ciang dongin ah kumpite in thupisak in ah, state in thupisak na hihna mah bang en zong tu sun in ah i Pa Pasian ahi zongin i pianna Pa i thupisak hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Bang dia hih pate pen thupi hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, pate vanpuak tam mahmah hi. Pate vanpuak vanglian mahmah hi. Nute thupi mah uh teh, a hiang tuni in ah pate ni ahih mah bang pate ginna lohna thuhilh ding zong kong kisawm kei, pate cin lohna hong tai ding ka kisawm kei. Bangbang ahi hong tate zong hoih mah inteh, nute zong hoih mah inteh, mote zong hoih zaw lai kan inteh. Teekte zong hoih inteh, sungte zong hoih inteh, makte zong hoih inteh, ahi zong tuni tadih in ah pate thupit za pen, pate tavuan bangzah lian hiam cih leh, Piancil a lian 3 a neu 17 ah, gulpi in Eva hong suklawi khit tak ciangin ah, a gu le gau eite tungah hong tung pen, Pasian in ah, vantung Pa Pasian bang ci hiam cih leh, nang in na zi thu mang na hih man na khantawnin tua gu le gau kamsiatna pen na suan le na khak tung. Eva khialhna in a pi in ah a pa lubuk ah innsung pa bel, inthawng usi, innsung pa bel tungah Pasian mawhsak hi. Pate van lian mahmah hi, a van gik mahmah hi. Nihna ah, thukhente hun lai a siampi a sem masa minthang Eli a kici pen om ahi ve. Eli pen minthang mahmah hi, Samuel bang ama khut sungah khang ahi ve. A tate phial tata om tak ciangin ah, Eli pen Pasian in ah siampi dia lem a sak nawn loh tak ciangin, a tate a phialtat luat tak ciangin ah, a tate pen sia le pha khentel thei khin e. Mi picing hi khin. Na tate thuhilh lo manin ci-in ah innsung pa bel lutang sungah Pasian in samsiatna siampi Eli tungah puaksuk hi. Pate van a gik hiam guai? Gik mahmah hi, ei theih khak lo in ah. Tu laitaka omte sangin ah, tu laitaka i mipil, UPC sunga i mipil, Tedim gama i zong Kawl gama i mipilte a bau a gen tak ciangin ah, lokho peuh, gankhawi peuh, te lak panin ah haksa pipi a, nu a pate un ah haksa pipi a, bangmah ne ngam lo a, sathau meh zong ne ngam lo a, puan hoih uh silh ngam lo a, a tate uh a khua panin ah tai 10na maw, tai 20na maw, gamla pipi a sang a kahsaknate ka ngaihsut tak ciangin ah, tuni in gen leng i tate in ah hong um kei phial dia, ei phak tawk ciang gen ning. Malaysia i tun ciang tu laitak i tate in pen hai zong sa kha inteh. Hih laitak a khangkha tate in na ngai le uh cin ah, kei a te a kipan kuamah peuh in maw, online pan a ngaite in, Malaysia i tun ciang Malay pau kithei lo, Sen pau kithei lo, Mang pau zong kithei lo. Ansa na sem, company na sem, na sem khial leng bang hong ci? Lan ciau, kam hoih lo penpen ei ve. Bang hong ci lai, sawhai hong ci ei ve. Mi gina khat sawhai ci kha leng amau a tawi lai tawh hong sat ding hong deng ding ei ve. A gam mite le a gam mite. Na pate un tu laitak a America a om tangval hiah high school kah laitak, high school a mante na pate un a thuak hi Malaysia. Kuang sawp siang lo, ei lamah vaimim le gatam sawp khawng ol mahmah lel hi ven maw, tui zong khatvei ui liak le hong siang man liang e. Tui muhsak ma-in. Zogam contact tawh a tuma khang thil thelte hiang e. Tui haksatna bangah ui liak le hong ei sawp man na siang man liang e. Malaysia sathau nul ah hoih taka saphiang tawh, ei saphiangte hi lo, saphiang ui cite bang hi lo. Tua bangah mi a za tampi nekna pate a teek kuan samkang khuan khatin ni hih tak cianga pen i kawng na in ah i khut ngawi, ni khut pen ni nih ni thum ciang mei mah ai ve. Nang na sep siam lo lan ciau, sawhai pa ci in ah. En sawhai a kici pen letsong pe nuam ahi nam maw, a naisite hong cim nam maw a cih leh kiko zawng ko, ui ko, ngau ko, vang ko ai ve. Ahi zong na tate uh tua hi sang ka elel dih, high school a ka elel dihte i ngaihsutna tawh heh mahmah taleng a heh lo banga kiom in vanpua kipua venvanin i zi tate kiang kingen ngam lo i pate vanpuak lian hi. Halleluiah. Pate khempeuh na thuaknate uh Topan mu khin hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hih gam a tung leuleu a ngei. Aon Whirlpool ah bus plane ah sik tawh kibuan a ngei. Ei Zogam ah kawlkai peuh bal peuh tawh kibuan a ngei. A haksa penpen vaimim lak khawng hi ei. I ut le lum, i ut le tho, i ut le kibik khawng sat hi a ngei. Ahi hangah ei hih dih zah hih kei leh mi gina lo, pau la thei lo, nasep la siam lo hih tak ciangin ah i tate sangkahna puaipiat dih, a nawngkai dih, i inn bill a nawngkai dih, i tate nek dih dawn dih, i kipelhsak khak dih dah in ah mivomte neubawlna, mangvomte neubawlna, mangkangte neubawlna, benete neubawlna, a Zomi le Zomi na tik a kinda innteksa ei sanga tung masate neubawl zawk na lai. Company a nasemten mangte neubawlna na sa lo hi. Benete neubawlna na sa lo hi. Zomi le Zomi a kineubawl tak uh ciang thuak lah mahmah ung ci-in ah nasemte nong gen hi. Hihte khempeuh a pua kua hiam cih leh pate hi. Topan pate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Ken ka tate sangpipi Kawlgamah ka na tun zo kei a, hih laitakah pawlkhat om in hite a min hong lo kei ning. Tan 10 ciang a tungte, BA ciang a tungte, na pate uh na nek awl a, a silh awl a, haksapi taka kuli pua ahi venven, haksapi taka a khulsi thukai lianga ahih tak ciangin ah lai a thei, Mangpau Manglai Kawl lai a thei hi uh ci. I pate bangzah in manpha hiam aw? Hih laitaka high school kahte, high school pan a tungsiah ngahte zong India lam hong tawnten, Delhi a ten, Kalaten neubawl mahmah in Burmate ci-in ah bawng tawh nitak mehzonna kituhsak in ah na khelbawl mahmah lai in ah, tate mah khualna tawh taten kei ka hai mahmah hang, ken an ngawl zaw thamin ka ta in ah lai tawm beek hong thei leh cihna tawh India lam hong tawnten, Delhi lam hong tawnten, khon namsia lai, Kalate lak siangtho lo lai. Khelbawl mahmah na pate un zite kiangah gen ngam loh, na tate kiang vong gen ngam loh. No pen sitai taka na om theihna uh na pate un ah Sente neubawlna, Indonesia-te neubawlna, Malaysia-te neubawlna, Thai-te neubawlna, India Kalate neubawlna, hong gen ngam loh van gik, taka a pua na pate hi. Na pate uh hi. Pate pahtawina khat vei khut beng ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah pate van bangzah in gik hiam cih Adam khial het loin Eva khialh ciangin na zi thu hilh lo na hih man nang tungah na lubukah na suan le na khak a tung ding. Siampi Eli a tate a ginat loh ciang nang na tate thu hilh lo mah in cin a pa mah pa mah khawng suk ahi ve. Tua mah bang minphatna hong om leuleu tak cianginah pasalno David inah Goliath tun sangpi taka sang pen hong to tak cianginah a pa kua hiam cih ciang Jesse hi e a pa. Tua ciang a khua gen leuleu ciang koi lai khua hiam cih leh Bethlehem khua piang hi. Hih Bethlehem pen khuata mahmah hi hanginah Lut pianna, David pianna hi. Topa Jesu suahna Bethlehem hi. Khualui mahmah khat hi hanginah Lai Siangtho na gen tak ciang ei Zogam khawng bang khawng na kiat pak nawn lo ding ahi ve. America Lai Siangtho sungah na kiat pha nawn lo ding. Ahi hang India pen na kiat kek hi. Esther Lai Siangtho sungah Ethiopia gam pan gam 100 le gam 20 le gam 7 a uk Ethiopia gam pan a paipai a paipai India gam dong ci India miten, ko India miten i Mizote mah kisak theihna, ko India mite hampha mahmah uh, Nobel-ma khawng, America khawng thupi na sak khawng Lai Siangtho a kiat pha lo. Ko India pen Lai Siangtho a na kiat hi ci kisak theih lawhpi ahi ve. Ahi hang tuni pen tua i thubulphuh hi kei. Tua ahih maninah i nuntakna sungah hamphatna le gualzawhna pahtawina a ngah i ngah tak cianginah i pate a pa kua hiam? David in tu banga kua mah i zawh ngap loh Goliath hong to a, zawh to a sawm tak ciang a pa kua hiam, a khua kua hiam? Hong zawh tak cianginah Goliath ngawng tanang zawh tak ciang unau pasal giat lakah a neu penpen, a nautum penpen a pa Jesse hi a, nautum pen David hi, tuucing pa hi cin a pa paninah tan 10 lizal a suak tak ciang, lizal a uk tak cianginah a pa kiatin tua cianginah kaikan sian tan 10 hong nu, tan 10 hong pa kiat mah bangin van a gik mahmah bang, pate van a gik mahmah bangin hamphatna om tak ciang a nu kiat to pak lo inah laikung, laitui tawm a hiam thei kangin maw, lai a ten a pa le a ta hih bangin tua i khawm inah hamphatna kiat hi. Tua mah banginah Mizo gamah guta a mat uh ciang Mizo ten tu ciang bang ci nam maw? A lu met tolin a hoih tawh a hoih lo tawh pate van gikna hong gen ning ei. A lu met tolin khualai zangah a maipuan tawh tuninah khangnote in YMA ten khaukhih inah kei ka min tu hi, tu pa na, tute na, ka gukha hi, ka pianna tu hi, ka pa tu hi ci-a awngsak ahi ve. A cikzia thuai dan. Hamphatna om tak ciang zong amah le a pa kilo khawm a, kamsiatna om tak ciang a pa le a gamtatsia pa, gamtatsia nu kilo khawm a, minphatna om tak ciang tua mah bang kilo khawm. Pate van bangzah dongin gik hiam aw? Halleluiah. Pate khempeuh Topa Pasian damsawtna thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. Na thupi uh hi, tun zong na thupi. Hih laitak America gam semsem ah i tun hanginah i theih lohna, i sep ngei lohnate, i pau theih lohna, i lai theih lohna gamte ah kalsuan i hih mah banginah Zogam zah mah inah i haksatna ahi zong, bawlsiatna ahi zong, cihmawhna ahi zong, i kahdop hun a tam hun zong na thuak hun om dia. Tute khempeuh a thuak zo ding nute sang Topan pate hong muang zaw ahih man tua manah Adam na kibawl masa zaw hi. A pangnak guh paninah nute na kibawl hi. Nute na thupi uh a, pate a thupi zaw kan hi. Nute na manpha mahmah uh a, pate thopah na om sese hi. Halleluiah. Taihat khat in bang ciam gen ei hiam cih leh, ka lawmte taihat mahmah in lamnapi ka tai khat val ka tun khit tak cianginah ka nung et leh ka lawmte hat mahmah ka cih ka nungah hong tai lai ve aw cih dan a maw. Pa, nute na thupi mahmah uh a, innkuan sungah nute na thupi uh a, na lawhcingsak uh a, a hiang pate pen a thopah Pasian na koih hi. Khelhna om tak ciang a pa min kilo in, minphatna om ciang a pa min kilo in, tua ahih man Adam min na kilo in, a siatna om tak cianginah gulpi in hong khem khit ciang Elite innsung tua mah bangin kumpi Judah kumpi Hezekiah kumpipa sih dih cianginah kumpinu na innsung vaihawm in ci loin, Kumpipa Hezekiah aw, na innsung vaihawm in. Innsung pa bel na hih ciang na innsung le na kumpi gam sung vaihawm in ci-in ah kumpinu Queen kimawhsak lo a, kumpipa mah kimawhsak in ah a gen a, a innkuan sung vai tua bangin hawm hi. Tuni-in pate i leh Lai Siangtho in a matphat mah bangin manpha, mipilte in ah pate ni a thupisak mah bangin pate van pen nute puak a muh zawh loh pate in thukpi tak le sangpi takin na pua hi. Hih laitakah sangkah tu laitakin high school pan a nuaisiah ahi zongin, high school pan tungsiah, Pasian hehpihna tawh pawlpi neu hi hangin sangmante scholarship zong ei tawh kituakin nong ngah ciat uh a, a ngah lo zong hi mah, a ngah lote hong Pasian a lai hamphatna lam hong pia in. Tua ahih manin scholarship-te nong ngah theih nading un ah na pate uh thuakna, na pate uh in ah a duh zong, na nu Lian Cing cih mah bangin ah, Pa Dal a cihna mah bang, khatvei a gilkial ne ngam lo hi. Khatvei Monster a duh in la ngam pah lo hi. Khatvei Red Bull a lei nopin ne ngam pah lo hi. Hong thuk pai lai ni, khatvei beer a duh in lei ngam pah lo hi. Khatvei whisky a duh in lei ngam pah lo hi. Hong suk ka kam leh phamawh kei. Zu PC lo nei, zu PC om lo nei uh a, zu lei ta kei uh teh a cih dan a maw. Khua khatah Zogamah tua zong om thei. Ei ang i zak ahih manin ah tuni-in tua ka gen nuam hi, ka na cim phawng ding uh cihna man hi. Tua ahih manin i pate in ah haksapi takin ah, haksapi takin na thuak in ah, cihmawh zawngkhalna na thuak in. Thupi ahih mah bangin ah i pate tungah mawhsakna kici khempeuh, mawhsakna kici khempeuh na kitun a, nute tungah a zi kia gen ngam lo hi. A tate tung gen ngam lo hi. Tun zong na haksatna khempeuh ken zong ka tate tung ka gen ngam loh om hi. No zong na gen ngam loh ding om hi, i tate khual ma in. Khai le a na nung a ding. Kumpi David, Kumpi David tawh thu khum ni maw? Pa hoih Kumpi David. Pa hoih Kumpi David. Bangci bangin om hiam cih leh a nuntakna sungah Pasian in nang kumpi ding ci ei, Saul zakhek ding ci ei a cih khit tak ciangin ah kum 10 sung ei bek hi lo in, Zomite bek hi lo in refugee in na tai hi. Refugee a na tai tak ciangin ah Simei a kici Saul innkuan sungpa Simei a pau hang lel mai khat in a mipil lua kigen hi Lai Siangtho ah. Nang mi gina lopa ui a bang lel ci-in ah suang tawh deng kawmin na samsiat hi. A na samsiat ciang bang ci? A galkap hang Joab-te in ah, Abisai-te in ah, mah ui a bang lel a ngawng tansak in Kumpi David a cih tak ciang, Kumpi David in ah, tano leh, tano leh, kei hih ma in ci lo in ah, ta in kham hi. Tuni-in Kumpi hoih David, pa hoih David hong gen ning. Galtai in tua khit tak ciang, galtai in pai leuleu in a pai tak ciangin ah, Khangtangthu, Samuel nihna sungah i et tak ciangin ah bangci bang na om hiam cih leh, Samuel nihna 16 sungah i et tak ciangin, Samuel nihna 17, a neu 27 ah, tua bang galtai ah a om laitakin ah, mite in ah ui bang lel, ak bang lel le guta bangin hi a, suangtum tawh deng samsiat hi om laitakin, a ngai mahmah mihau khat na om ahi ve. Tua mihau pan refugee a, David le a nungzuite refugee a gam sunga kumpi in ah teng thei lo a, teng ngam lo a, Saul galkapte in a um um lai in ah, Barzillai ci-in ah, Barzillai mihau khat na om in, tua pa in ah a galkap teng khempeuh tawh banquet, pawi lianpi, an pawi lianpi, nekna dawm pawi lianpi, cialpi maw, ci-in ah bang hiam maw, luaithehna, cialpi hoih takin lawmthu soina khat na bawlsak in ah, refugee a mite na paina ui banga nang mi thatpa ui a bang lel ci-a Simei in a samsiatpa pen hong pai phei lai in ah, amah galtai a an duh gilkial a, inn lum lo, lum zongah om ngam lo pen Barzillai in a mite tawh pawi lianpi na bawlin, gan hon ahi zongin, singgah lim nono ahi zong hoihtakin na bawlin, tua mun santakah kisak theihna lungsim zong na om lo a, a lungsim picing takin, pa picing lungsim takin na om hi. Halleluiah. Halleluiah. David ah Late namba 40 tang 1na, Topa ka ngak ngiungeu, amah bek lametin ka nei hi. Halleluiah. Kumpi dipa kum 10 val bang refugee a tai lai, pa dinmun a om. Thah tuak dia kilawmte zo mah dih taleh that vet lo. Bangah pai lai hiam cih leh, Khangtangthu Masa a lian 22 a neu 14 ah biakinn lam dia hong kithawi Kumpi David. Panuak thei lo maw? Thupina. Panuak thei lo. Biakinn lam dia hong kithawi inah, kham pen, golden i khamte pen talent 1000, Khangtangthu Masa a lian 22 a neu 14 ah, kham talent 1000 hong kiging hi. Kham talent 1 pen tawi 22 hi. Talent 1000 hong kiging hi. Ngun silver a kici pen teng 10 hong kiging hi. Sik le tamtak singte, sing hoih le sing manphate a kigen hi lo hi lai-ah, kham le ngunte tampi tak Pasian biakinn lam dia hong kiging hi. Aw, Topan a gim a tawl teng ahi zong Topa dia biakinn lam dih ci a kigen laitaka, lamlian dia van khempeuh, Bilat mite ahi zong, Okhete ahi zong inah, tantaite khempeuh a dim khit phitphet a, kham le ngunte a dim khit phitphet tak cianginah, David, na khutah sisan tam lua. Sorry, nang biakinn lam thei lo dih ci. Pa hoih David nuak vet lo hi. Halleluiah. Upna neu mi khat hi leng, ka UPC upna a man lopi ei nam maw, ka Jesu Pasian gen a man lopi ei nam maw ci kha ding. Lawmpa lungke tuan lo hi. Ken a gim a tawl teng si dia, a haksatna teng, a sing a suang teng mana bang dia Pasian biakinn kei a dih lo a, hih zah donga ngun talent 1000, sorry, ngun talent teng 10, kham talent 1000 kiging a sing a suang gen nai lo inah, bang dia kei hong lamsak lo Topa cinah, backslide nungtolh tuan lo a, Pasian maipha mah zonga, Topa ka ngak ngiungeu a, amah tung bek mah lametna ka nei hi. Sam nambat 40 tang 1na. Halleluiah. Pate na lung a kiat hun ciang, biakna vai lawhcing na kisak loh ciang, thanem na kisak ciang, Kumpi David mah bangin nang hih ngah hun dia ngah na kisak loh ciang, nang thuak, nang hamphat hun dia hampha na kisak loh ciang, Kumpi David mah bangin a ngak zo din Topan thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. Tua ahih leh, tua ci zah donga David picing maw, a tate lam pan gen ni. Kei lam pan ka tate nong gen leh, ka pa thu a gen na mi hong hi ci lang, tua cing kei zong cihna tampi tak om dih. No zong e om dih. David zite in gen leh, aw, kei om gige in a galkap mangpa zi a sut ve leh, a innsung tavuan ci maw, ci peuhmah lo. A zi dangte in gen leh, kei ka tha zong hat lai a, na ihmut a suak lo in, kei ka tobo zong hoih lai a, a galkap mangpa zi sut le lai hi ven. A zite in ci leh pa cingsa zo lo dih. A tate nei leh, tamal melhoih, nungak melhoih, Amnon, a pa David, a hiah nu kibang lo hi. Hihte gel hong kibuan in ah, numei pasal vai hong kibuan hun sungin, tuate in a pa, pa cing taktak hiam, qualify taktak hiam ci leh, tate zong hoihtaka silence sak zo lo, lemna pia zo lo, salom sak zo lo pen pa cing kei ci dih. Ahi hang Topa Pasian, ka lungsim pai, ka lungsim banga gamta dih David ci. Halleluiah. Keima lungsim bang na sem dih David bek om hi ci-in Pasian in David na teel veve hi. Tua in tuni in ah pate, i thuakna nu i zite in cing hong sak lo zom dih. Nang tate dih itna takpi, nang puan sia sila, puan kiphop sila, na tate puan paw thakthak, model thakthak na leisak laitakin na tate nong cingsa zo lo, cingsa tuan zo lo dih. Na zi itin thukhualin dam laitakin ah na zi in zong it zo taktak e, ka pasal in ci zo tuan lo dih. Tua mah bangin David nuntakna sungah Topa bek mah lamen David in ngak ngiungeu hi. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn lam dia kicih laitakin nang lam thei kei ni teh ci ziau. Galtai a om laitakin nang mi ui tawh a kibang lelpa, samsiatna ngansuang tawh kideng, haksatna tampi tak na thuak in ah, haksatna gentheihna tampi na thuak in ah, tuate khempeuh a paltan zawh tak ciang Pasian in ah, ka lungsim bang na a sem dih David ci-in ah, Sawltak sungah na at kik in, Sawltak a lian 13, a neu 22 ah, hih laitakah Paul-te in hong gen kik tak ciang, ka lungsim bang a pua, ka lungsim bang a sem dih David ka teel khin hi. Halleluiah. Halleluiah. Pate aw, na zite uh sangin ah level sang zaw in, long suffering, lungduaina, meekness, gentleness, thuak zawh hatna Topa'n hong muang hong pia hi. Halleluiah. Hih laitakah tupa Mung bang tun kum 60 val amah pension a ni ta hi. Hih laitakah Pau Kimte, a ute za in, a naute za in that lo hi. Pasian in Pa Mung muang ahih tak ciang amah kemsak hi. Topa na zi a dam kei leh, na tate kiciat kei leh nang muang hi phot hi. Adam dang bawl loin, Adam dang leibui bawlin lilei hi thei napi-in ah, Adam dang bawl loin Eva i khelhna pen Adam a pua zo dingin ah Pasian in ah, Adam dang bawl loin Adam mah na uksak a, Adam mah na thuaksak veve. Tate a sia tampi tak, a cing lo tampi tak om zong nang a pua zo dingin Topa Pasian nangmah hong koih hi. Na zi a hat kei phial leh nang a hat zo dingin ah, na zi a lungtom phakphak phial leh zong, a kamtam a hong tot theih phakphak phial leh zong, nang a lungtuai, a lungduai dingin nang hong kemsak hi. Halleluiah. Pate bangzah don manpha i hiam? I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tuni-in i pate phawk ciat gen dih ci leng, tuni-in ah khuazin dong i gen dih tampi tak om dih. Tua ahih manin ah na pate uh tun Kawlgam a om laite, mundang a om laite, hopih unla, pa hong it ing, nong kepna sa teng ka lungdam hi ci-in ah hopih un. Pate thupha in ah, hih a Kawlte in ah paunak na nei in ah, hong kamsiasak thei, hong daupaisak thei ngate lak panin ah bangteng na nei hiam cih leh, phaya, taya, tannga, mibah sia, Pasian thuman, phungzi, nute pastorte, nu le pa pastorte nga na nei. Hih ngate pen bel hong sibaihsak thei, a tomin gen ni, hong damsawtsak thei. Hihte i biakkhelh leh, hihte i paikhelh leh, hihte i khasiatsak theih leh ci-in ah, ei sanga pilna a sangpi, milim bia ta leh a sangpi a om Zogam bup in ah, i hau mahmah America ah milianna a om phial zongin ah, Zangkong a Suidingung phaya bang lei zo lo dih ve. Suai bekbek tawh kibawl hi. Tuate in ah amau bang a hiam cih leh amau paunak ah Pasian thuman, phungzi, nu le pa sayate pen bangmah hun khasiasak ken ci-in, tuate lak pan tuni-in i gen nop in ah, na pa a kipakna ding gamta inla, halleluiah, na nu a teek ciang simmawh kei in. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen aw. Halleluiah. Pate na zahtak siam semsem vo. Hih laitak pate pau zong thei lo dia, a mit zong mang semsem dia, tate in ah, no hih laitakah Kawlte, sorry, mivom mikang tawh kithuah deuh dih cin a, pawlkhatte nong khangto dia, Zomi bang ziang deih lo phial zen dih uh ci. Nungakte in Zomi bang, ya, Zomite mitvang neute, naktomte, luvomte ci-a na pasal dih khawng, na mo dih khawng a deih lo phial dih uh ci. I mipil masate na tuci zanzan ahih cianga maw, America tung masate na tuci lawmlawm ahih ciang i mipil masate, hoih zong ci kang, sia zong ci kang. Tua ahih man bangbang ahi zong na pianna na pa, hong kempa, hong vakpa, gina ta kei leh elkulin tonin khebai ni mah ta se leh, nang a dia na sem ngam, haksatna, simmawhna, thuaknate hong gen ngam lo a, kawlhak van gik pua, lungkhamna van gik bang lel a, hong gen ngam lo a na pianna na pa hi. Halleluiah. Sia Gin Khan dong in ah evangelist ka sep cih lang thu gen i gen. A zu thupha lam kei hong gen ning ei. Niagara Fall. Niagara Fall ci a gen tawntung circus te. Canada le New York kikal a luipi tampi tak kitung khin in maw, pawlpi mite hong tampi tak kitung khin hi. Tua a nuai-ah kiasuk leng tuili lah hi, suang lah hi. Sih nading dam nading peuhmah, sorry, suahtak nading om lo. Circus mi siam khat in 1900 lai pek a, circus mi siam khat in ah khaukhung in ah tulai pan ah amah setbing tawh tu tunga pai in. Ahi hang tua circus siampa in amah siam mahmah hang a, hih a nawla khuam tunga khau kikhih si, khau kikhih a ngak dia nabante muang lo. Kung fu siamte, letvuih tamate, scientist-te muang lo. Hai ta leh a pianna pa mah muang. Halleluiah. A telsiam Topa'n thupha hong hisak ta hen. Zogamah kensang piah khuai kihi ahi ve. Kikhetsuk in ah khau tawh khuai ki-at ahi ve. Sang luai ciang tua khuai a kikhiatna khau pen dawi tamna gam a ten tua khau pen zawngin na phel kiaukiau in ah khemang thei ci ve. Pen experience a neiten thei nu cin ah, nu le paten theih dia ka hi. Tua circus siam mahmah pan ah amah lau het lo, tua setbing tawh sik khau tunga, khau zen tunga pai ding. Ahi hang hih laitakah a ngak ding pen, leitung i cih pen pil semsem leng i lang ding tam semsem. Hau semsem leng hong dem ding tam semsem. Hih khuam bulah khau khihna a ngak ding pen kua muang hiam cih leh, hai ta leh a pa bengngong mah muang zaw, midangte sang. Pa bangzah dong i ithuai hiam, i pate ciat i ithuai, halleluiah. A telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka pa hat kei ven ah, kician kei ven. Koi hiah kung fu siampa, letvuih tama khat ngaksak ni ci leng, aman a lai khawng hi tun ciang dama phelphel kha ding cih thei manin ah, gina ta kei leh hat ta kei leh a pa mah muang hi. Tua ahih man pa bangzah dong thupi hiam? I paten i sih ding deih lo a, i pianna i paten sisan kizom ahih mah bangin midangte sang hong it zaw veve, midangte na hih leh hong gahletin hong khutbetsan a, i pate mah in ah, sisan tawh kina i pate mah in ah, tuni pate thupitna gen ahih mah bangin tua circus siampa in lui gei-a, guam thuk gei-a, a paina setbing tawh a paina khau a cing ding, kuamah mihat muang lo in a pa bek mah muang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei zong tuni in ah pa dam nawn lo, kote pawl pa dam nawn lote in ah ka pate aw ka phatphat nop uh hang, pa aw dollar hong khak in ka ciang hi thei nawn kei. Vantunga Heavenly Father, vantunga om kote Pa aw cih phatphat ding lampi om lai hi. Tua hi nai leh bangkim ah ko thupha hong pia thei lai hi. Tu laitak pa dam laite in kamsia pau kei unla, hoihtakin na pate uh zahtak un, i vekpi in dingto ni ei le maw. Halleluiah. Hoi, hong pai vo le, Pasian phatna la sa ni maw. Vantunga i Pa in na hong itna a cih sia ni. Tua kei le ko ka pate uh nei nawn lo khong ka cia ka phatphat uh hang no zuau gen uh sa dih ve uh cin. I vekpi a neih vantunga i Pa in hong tang nihna a phatna teng tawh a mai ka muhte la khat bek sa thei in hong kici le, a nupite siam hong tuk zo keng e, ka lau ke tawh langsate hong tuk zo keng. Zah la zo vang e, vantung i Pa in a cih sa ni maw, tuni phatna la sa ni e. ci leh, bang la ka sa zo diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it piandang lua sang. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Ka hehpih tan ding hong kum hi. Hong it man in singlamte tungsi a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Pate a ding thu ngetsak vo, pa nei laite khempeuh in maw. Pate a ding thupha pia vo le. Tate, pate khempeuh na tate uh a u panin na khutmeu kuai unla, thu ngetsak unla, thupha pia vo le, thu ngen khawm dih ei. Halleluiah. Amen. Vanglian Topa Pasian, nangmah Pa, a si thei lo Pa kong neih khak man lungdam ing ei. Tuni-a Topa Pasian aw, pa dam lai khempeuh dam sawt hen aw Topa. Ka tate uh ding thu ngen ung ei Topa Pasian aw. Halleluiah. Zensian Mante innkuan in thu ngen dam sawt hen aw Topa, Dalkhaite dam sawt hen aw, Paukhekte dam sawt hen aw, Huansingte dam sawt hen aw, Kamtuangte dam sawt hen aw, Dimcing dam sawt hen, Enkhum dam sawt hen. Tuni a laitakah Topa Pasian aw, pa nei nawn lo khempeuh zong Topa Pasian aw, a tate uh a dingin, a zite uh dingin Topa Pasian aw, David mah bangin Topa, pahtawi hun in ahi zong, gentheihna thuak hun in Topa, nangma lungsim puakzia a nei, nangma deih lungsim a nei mi hong hisak ta aw, pate khempeuh Topa. Nangman pate khempeuh Topa Pasian, muanga Topa Pasian, tate, zite nong piak ahih mah bangin Topa, pate khempeuh thupha ka pia uh hi. Itna Pasian, Topa, a si thei lo vantungah nangmah kong neih manun lungdam ung ei, lungdam ung ei Topa, ka lungdam ei. Leitung gam tuamtuam le America gam in Topa, pate thupitna tunin Topa ka genna ni uh hi ei. Tunin Topa ka gen khak uh a thuih khempeuh Topa, tate a dingin, innkuan sung a dingin thupha hong hisak ta in, pate khempeuh nangma thu tawh ahi zong Topa, leitung sum le pai tawh pilna tawh ahi zong, tate makaih siam dingin a hun zui-in a kisap hunin pilna le a kisam bang Topa, nangman hong sik hong pia ta in. Amen. Nuam ung Topa, tuni mahmah zong pate ni phawkna in, pawlpi mite, upate vaihawm siamna tawh ka nek ding an le tuite hangin na min hong phat ung. Ka nek ka dawnna taksa pumpi in dam nai ta hen. Topa aw, tuni mahmah zong inn a omte zong, state dang a omte zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Hunte Topa, 2025 pate ni nuamtak a hong zawhpih lungdam in, nangma khia thu teng kong ngen uh, kote hong biak Topa Jesu ka Pasian. Amen. Amen. Halleluiah. Lungdam bang ei le, Happy Father's Day.